Drone-nya hilang, teman-teman. Oh no. Drone-nya hilang, ketiup angin. Jadi kemarin saya coba di belakang pas ada angin kenceng. Jadi saya memang suka coba. Jadi seberapa kekuatan drone ini bisa seimbang di angin yang kenceng. Jadi saya nekat coba aja apakah masih bisa terbang dengan stabil atau tidak. Saya coba di ketinggian 5 meter, terus saya naikkan lagi sampai 10 meter dan masih bisa meskipun tidak terlalu stabil, tapi saya nekat coba ke atas lagi sampai sekitar 15 sampai 20 meteran lah. Dan ternyata angin di atas itu sangat kenceng. Akhirnya ketiup angin, jarak sekitar dari jangkauan itu sekitar ya 20 meter. Terus coba saya kendalikan sudah tidak bisa, jadi lost control. Terus akhirnya ketiup angin jauh, tak kejar sudah nggak bisa. Oh no. Kemarin saya lupa, videonya tidak saya nyalakan, tidak saya rekam. Jadi pas hilang itu tidak terekam videonya. Akhirnya pas waktu sudah jauh, sudah kehilangan jejak, akhirnya tak nyalakan videonya. Akhirnya tahu ada video di situ, ada video yang terekam oleh drone-nya, oleh kamera drone-nya di salah satu pohon. Dan saya yakin pohon tersebut adalah pohon cumprit. Itu nama lokal di sini. Jadi orang sini itu sebutnya itu pohon cumprit atau tanaman cumprit. Buahnya bisa dimakan, enak, manis asem, dan tanaman ini sudah langka. Cuman saya belum tahu untuk perbanyakannya, untuk secara vegetatifnya bisa dicangkok atau mungkin di stek, mungkin saya belum tahu. Saya belum ada untuk percobaan. Dan akhirnya saya tertolong dengan adanya rekaman video oleh drone tersebut, karena tanaman cumprit ini ada satu-satunya di dekat tempat saya, dan saya yakin ada di situ di atas. Saya coba lihat ke sana dan tidak kelihatan dari bawah. Dari bawah tidak kelihatan karena tanaman ini juga sudah sangat tinggi. Tingginya sekitar 25 meter sampai 30 meteran. Jadi kalau saya lihat dari videonya itu ada di paling atas. Saya yakin kenapa ada di pohon cumprit ini, karena memang dari daunnya itu punya karakter memang daun cumprit dan ada buahnya dan berikut ini videonya yang terekam oleh drone tersebut. Yuk simak. Ya, itu tadi video yang terekam oleh drone-nya tersebut. Akhirnya keesokan harinya saya cek dan ternyata drone-nya sudah ada di bawah dari ketinggian 25 meteran tadi. Dan saya sudah pesimis kalau mungkin drone-nya sudah rusak lah, karena beberapa tutup bautnya juga ada yang hilang dan pelindung baling-balingnya juga ada yang bengkok. Oh no. Akhirnya pagi-pagi saya coba, setelah ketemu saya coba dan ini videonya. Jadi drone-nya kemarin hilang teman-teman, dan ini sudah ketemu. Kita mau coba apakah masih berfungsi dengan baik. Ya memang ada beberapa yang rusak, ini kayak bubble guardnya juga ini agak bengkok, terus tutup
bautnya ini hilang, tapi tidak apa-apa. Kita coba aja masih berfungsi apa tidak. Kita nyalakan, masih nyala ya, masih nyala lampunya. Kita taruh. Nyalakan tombol power ini ya. Habis itu yang tombol ini dikedepankan, yang ini kita coba stop. Tombol stop ini nyala apa tidak? Oh, nyala teman-teman, masih bisa. Kita matikan dulu. Kita nyalakan HP-nya. Ini ada aplikasi XS Visual, bisa di-download di Play Store. Kita nyalakan Bluetooth-nya dulu. Maaf, kita nyalakan WiFi-nya dulu. Kita sambungkan. Kalau sudah tersambung, kita buka kembali ke aplikasi. Setelah itu kita kalibrasi dan start. Ya, ini teman-teman, kameranya masih berfungsi, jadi kita coba take off. Ini ada tombol take off. Ini take off ini untuk menerbangkan drone-nya. Jadi kalau dipencet ini drone-nya akan terbang. Terus yang tombol ini untuk kalau ke depan nanti dinaikkan, kalau ke belakang ini akan turun, kalau ke samping ini putar, jadi putar balik gitu, putar ke kanan, kalau ke kiri putar ke kiri. Terus untuk tombol ini satunya ini kemarin hilang pas ngejar drone-nya, soalnya panik kena kayu gitu, hilang. Tapi nggak apa-apa, masih berfungsi kayaknya. Terus nanti kalau mau ambil video ini ada video, terus untuk ambil foto ya ambil foto. Coba kita rekam dulu. Nah, ini sudah rekam. Oke, langsung kita take off. Ini tekan take off, nanti akan naik drone-nya. Itu teman-teman drone-nya. Masih berfungsi ternyata teman-teman. Masih berfungsi. Kemarin nyangkut di pohon setinggi 25 meter teman-teman. Esok paginya saya cek ke sana, ternyata sudah jatuh. Tak pikir sudah rusak gitu, tapi ternyata kok masih bisa. Dan ini kameranya juga masih bagus, jadi kameranya juga tidak masalah, masih berfungsi dengan baik. Nah, itu sudah terbang. Kita mundurkan ya.
tidak terlalu kelihatan ya di kameranya. Ternyata masih berfungsi dengan baik kameranya maupun drone-nya masih bisa dipakai meskipun ada tutup baut yang hilang satu dan propel guard-nya ada bengkok sedikit, tapi tak apa-apa, masih bisa digunakan. Ini teman-teman, tutup bautnya hilang. Ini kan ada tutup bautnya ya, yang ini ya, ini ada tutup bautnya, yang ini hilang. Tapi tidak apa-apa karena bautnya masih kuat. Terus ini yang bengkok ini, mungkin ini yang kena tanah jadi agak bengkok, tapi tidak masalah. Kayaknya memang drone ini sangat kuat, jadi sangat kuat ya. Itu mungkin kelebihan dari drone ini. Cuman untuk teman-teman dari pengalaman saya untuk angin yang kencang untuk tipe drone ini, memang drone ini sangat ringan. Jadi lebih baik jangan menerbangkan saat ada angin yang kencang. Terus jangan sampai lost control, soalnya kayaknya drone ini cuman maksimal dari kontrolnya itu cuman maksimal 90 meteran, sekitar segitu. Dan karena kalau terlalu tinggi juga angin terlalu kencang, jadi kita cek dulu anginnya seperti apa. Dan lebih baik biasanya pagi-pagi sekali itu biasanya kalau di sini tuh angin masih belum kencang, jadi kalau pagi-pagi itu lebih baik. Terus untuk tingkat stabilan memang drone ini tidak bisa benar-benar stabil, jadi gerak terus gitu, jadi agak gerak goyang gitu ya. Memang karena memang drone ini termasuk tergolong drone mainan yang murah, jadi ya ada banyak kekurangannya. Untuk XS816 ini ya dengan harga segitu ya cukup lumayan bagus lah kalau dibandingkan dengan harganya ya. Ini adalah pohon cumpritnya teman-teman. Ini sangat tinggi, jadi 25 meter ke atasan gitu tingginya. Pohon utamanya ini batangnya lurus, tegak ke atas dan sangat rindang. Pinggir-pinggirnya juga banyak pohon, jadi kalau dari tempat menerbangkan drone itu tidak kelihatan pohonnya. Ini di utara desa saya, jadi di sini adalah hutan rakyat, jadi ada hutan jati itu di utara desa saya ini, banyak pepohonan yang tinggi-tinggi.
dari bawah drone-nya tidak kelihatan teman-teman, dan di bawah pohon ini, tepat di bawah pohon ini sekitar 3 meter dari batang utamanya ini drone-nya ketemu. Oh ya, tadi saya lupa, pas ketemu drone-nya tidak saya rekam karena tidak bawa kamera. Jadi saya tidak ada rekaman tersebut. Tapi untuk tempat lokasinya ya tadi yang saya rekam, itu tempat drone-nya jatuh. Dan semoga sekarang tidak hilang lagi. Ya, soalnya saya masih kaku menggunakan remote-nya, soalnya tidak pernah main PlayStation, jadi pegang remote-nya itu masih kayak gimana gitu. Oke, itu tadi video tentang drone-nya dan beberapa tips atau saran saya untuk drone ini. Jadi teman-teman yang pakai drone ini, kalau pas angin agak kencang mending lebih baik jangan dipakai dulu, nunggu anginnya agak mendingan. Terus untuk lain-lain mungkin teman-teman bisa pelajari sendiri. Tadi juga sudah ada saya tunjukkan cara menggunakan dari tombol-tombolnya juga. Oke, cukup sampai di sini video dari saya. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.